Na e momento cu nan tuma e decision nan tin un riesgo di daño y perhuicio. Naturalmente mi por bisa awor aki nan cuanto e ta. Nos ta claro preparando si pa cualkier eventualidad, pero nos ta spera cu no mester yega asina leu. P'esey nos ta haci tambe nos extra esfuerzo. Pero berdad ta en general ora cu un proyecto wordo stroba di wordo ehecuta siendo cu a dunele tur e permisonan, bo por haya bo cu un claim di daño y perhuicio na un manera of otro y bo tin cu bay weta e ora ken bo ta responsabilisa pa esey. Entonces si gobierno a haci loke ke por a haci y el a haci tur cos legalmente dentro di cuadro di ley, unda gobierno tin cu bay paga e daño y perhuicio, esnan cu a haci mal uso di e oportunidad esunnan cu tin cu bay carga e responsabilidad. Pero esey ta dificil pa bisa den e caso aki awor aki. Nos ta prefera wara e veredictonan di huez riba e apelacion tambe, anto despues bo por tin un miho bista ken tin cu carga responsabilidad si en caso e no bay asina. Pero nos ta spera cu e proyecto por continua. Siman pasa nos ta tin un bon reunion. Claro nan ta hopi preocupa y anos tambe ta hopi preocupa pasobra cu si ta asina Aruba ta bay bira cu cada habitante pa cualkier cos por stroba proyecto anto nos no por logra desaroya pais aki mas. Pues nos ta papiando di algo un caso hopi hopi serio y severo akinan. A papia cu e habitantenan tambe, un di e habitantenan a indica cu e lo kier un daño y perhuicio di basta miyones, el a indica na e hotel, gobierno no ta bay paga esey tampoco. Pero a papia ku e habitantenan, habitantenan a wak tur kos, nan a haya un komo se presentashon di ingenieronan, tal bes ta momento pa sinta ku nan un biaha mas i weta si tal bes awor nan ke algo otro, pero en todo kaso mi kier ta hopi enfatiko riba esaki, gobièrnu ta serio, ora nos hasi algo nos ta hasié den kuadro di lei i nos ta para p'e tambe, pasobra Aruba mester desaroyá.